при свидетельстве начал говорить в сердце людях. Аз вярвам, че сега при това Святото Слово ти говориш в сърцата на хората. Начал показывать на ту нужду. Започнал да показваш тази нужда. На то, что не хватало тебе когда-то ты был малък. На нещо, което не ти стигало, когато си бил малък. Господь, я прошу тебя, Господь, за смелость. Господи, моля те за смелост. Обратиться к своим родителям. Да се обърнат към своите родители. Я молю тебя за смелость и ответственность. Моля те за смелост и отговорност. По отношению к своим детям. По отношение към своите деца. Ты являешься для нас очень большим и серьезным примером. Ти си за нас голям пример. Как ты можешь нас любить? Как можешь да не обичаешь? Как ты о нас заботишься? Как се грижиш за нас? Как ты нам помогаешь? Как не помагаш? Как ты нас учишь? Как не учишь? И я прошу тебя, Господь. И ты моля, Господи. И благословляю всех родителей сегодня. Благословляем всичките родители днес. Благословляю отцов. Бащите. Матерей. Майките. Чтобы они обратили свои сердца к детям своим. Те да обърнат сърцата си към сърцата на децата си. Если здесь есть дети, ако тук има деца, чтобы они обратили свои сердца к родителям. Те да обърнат сърцата си към родителите си. Я доверяю тебе, Господь. Доверявам ти. И доверявам ти си, Господи, те благославям. Во имя Иисуса Христа. В името на Иисус Христос. Аминь. Аминь. Спасибо.